Percaya nggak, ada bata yang bahkan bulldozer pun nggak mampu menghancurkannya? Lebih gila lagi, ini terbuat dari sampah. Kenalin, bata tak terhancurkan dibuat dari 90% limbah yang nggak terpakai. Karena itu, bata ini juga dijuluki bata sampah. Tapi jangan salah, kekuatannya luar biasa. Prosesnya sederhana, sampah dihancurkan, dipanaskan hingga lengket lalu dicampur beton dan dicetak. Hasilnya, bata super kuat yang nggak butuh beton sebagai perekat. Cukup disusun pakai palu, bentuknya mirip balok mainan. Meski ringan, dinding dari bata ini bisa menahan kekuatan besar. Bahkan bulldozer sekalipun tak bisa meruntuhkannya. Inovasi ini nggak cuma ramah lingkungan, tapi juga solusi cerdas untuk plastik yang sulit terurai. Menurut kamu, seberapa besar dampak bata ini untuk masa depan? Yuk, tulis pendapatmu di komentar.